Memer. Halo guys. Ya. Kali ini, ya, Paketeran bersama Bungut Nyingap dan Bungut Cupit berada di daerah Baturiti. Banjar. Banjar Bayan, Tegal Tamu. Tegallalang. Saya datang dari Tegal Tamu ke Tegallalang. Apakah itu? Ada bahasa Kawi menyanyi-nyanyi. Saya tumben enggak. Tadi ada tumben bunyi gitu. Tapi mereka berlarian stres. Itu bahasa Kawi. Jam 5, jam Jumat, ci ngemil, ci jek, ci. Nah, dia ada di sini, weh. Itu. Banyak semangat ya. Yén sing gedang sing semangat. Mapan tumén mangke culuk dini sada béncéng jagat dini. Yén misi macet. Bingung patih Lumi Bagawan. Di sini gambar di gedé setidak macam mai. Telepon Bandung mati telepon. Ya. Ya, ya. Padahal dia aja udah ngapa. Dong itu Bandung udah. Wayah bumi di Bayan. Wayah kenapa? Onyang mendik. Bayan dah tu. Boleh cincang dah tu. Jadi, ni, ni. Syek! Ci! Sa! Ci! Syek! Ja! Ci! Jangule! Kéto tepuk tangan banyak. Nak kemudian. Patih pesu ngréték kemih patih. Pawang ujan, pawang ujan. Ini tawang cilik. Wali ngomong nanti ni. Akan cara ngomong ya. Wah, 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 iki lepas ya, waduh. Ya, ayo rumah sana, mari kana sana. Iya, jangan saja. Kenapa itu? Kenapa? Nyén cang manggil sopir ni, dah. Karpet sing misi. Ini apa, Dok? Kan ampun, apa sih? Sewa. Saya masalah. Apa cang mau bayar adat ini? Di bayar. Tepuk tangan. Yén cang Vanessa nelpon, cang sing mai kebayang. Vanessa ni kene. Vanessa, ada jana. Né istri. Mapan cang cai, latih senam boco-boco. Iya, ada jepit, jepit ancit, jepit ancit. Siapa sing ngawang? Tumben sing jajan. Kéné mesti sai ngitung pes, sai ngitung kesugihan seteles nanti. Dong pes itu, cara ngalih pes. Cara ngalih pes lalu, kemudian masyarakat dibayar. Aba sertifikat ke bank, mana pes? Nah, enggak. Tumben kok jenang pasok di sidon lampit. Lucu jenang tidak di perasaan. Apa ini? Apa yang saya ini nasi itu? Sini aku beli. Allah di kamu malu ya Allah. Mana ini nak aja nak? Mana ini aja nak? Bos negak ini. Ada siapa sini? Oh, di kamu sih. Oh, ada sih kami jual. Nih, gila, nih, nih. Tak, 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 tak. Duh, jangan renteng. Nyamuk seni yang dibayar pada lemah. Idian ketan. Eh, cicing, cik. Nas patih tahan, cik. Om Sugana Swaha, mati Sugana Swaha. Nggih. Isi orang dibayar. Ini apa nih? Pocong kering, ini apa kering? Wah, wah iya. Ada maruk, ada anjing, ada murah, cik. Macam-macam udah pakai. Lagi hijau kali. Iya, ayo. Sing ngerti, cak. Wah, wah, lagi. Eh, kanan, kanan, rumah sana. Ini ada ilmu main-main, ya. Tawa, cak. Gondrong, gondrong, cicing, gondrong. Ya, tidak, tidak. Padahal lu bisa ini. Ken-ken, cak, bisa. Wah, ayo menang, bayar lapas ini, Bang. Tadi baru gini. Nah, itu, itu. Bang Batu dadi alih. Bibi ki jangan dadi. Yang bapak jangan dadi. Ragri, aku patih, magri. Jangan, jangan, apa yang berlaku, jangan boleh. Mun bosoknya ini, buat dulunya. Oh, kurangnya nggak syuting kayak itu? Iya. Ada syuting kali. Oh, gitu. Hah? Tidak. Tidak. Oh, gitu. Kurang dong. Oh, akhir salah. Kurang semua. Iya. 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 Lima. Oh, aja beliau. Apa tuh? Oh, aja beliau. Mati, mati. Aja beliau. Mati namanya. Sing gitu. Oh, aja beliau. Oh, aja ngomong. Eh, tukang sound sakit gedé, Cik. Mula kau gaé, Cak. Silih tapi tinggal das lebih akeh. Ojo, bayar bunga gitu. Tandon, tandon. Nyeronet, nyeronet. Nyerot, nyerot, nyerot. Pemilu alih pengantin batik kali ini. Penggambaran pemuda ada mati asik. Beci. Li, masih cai. Bang, ya. Bungut ci cara rocker, bungut. Aduh. Ya, ada foto bersama. Ya, nah, ini 10 R. Jangan dicetak. Kayak mati, Bang Rero. Apa sukses sira tuan tu kayu ni? Hah? Apa baca tadi terus? Apa nanti kami? Sekarang kayu perlu macam mana? Pak Gusti kan ada? Apa Gusti ini? Pak Gusti itu apa? Ratu Gusti Agung gitu. Oh, Ratu Gusti Agung. Itu kayu Pak Gusti dari cinta politik. Kalau anu saya mau wayang. Itu aja malah. Sing gedé. Dengan setruk mas pati ini. Ngawaki tata susila ngabih linggih sira kena pati mapan jani. Tenang, tenang. Tenang. Paman masa, pamannya. Dia cuma mau payu. Nah, jadi ho becek bumi. Mapan dia baru suruh sedih nyem weh. PKK nyem nyem. Nyamuk barang. Napi PKK? Nyamuk barang. Ada sawah? Cak paling baru. Wah, lu. Jadi, itu jadi ini. Weh. Ayo, ayo. Dah, jalan, jalan. Halo, enggak lu si buluh, bro. Coba lagi gini. Sling, drama. Halo, Din. Ini ada nyeling, Din. Ada barang, ada barang. Sulit, sulit. Atau brin-brin do. Kadang anu lah, es dulu. Sulit, sulit, sulit. Apakah itu? Langsung. Paman. Paman. Untuk itu masih paman. Bijil, bijil, bijil. Aduh, ini gelah lantas, Paman. Ini yang kebrak-kebrik di Jawa Tengah. Ngadeg-ngadeg apa ini di Jawa Tengah, Prabu ini? Risuut ke uliang ya Ratna Mangali. Kemo ke gagak Situbondo. Di Kediri cabang. Ini jani. Sing tawang penekan bayané. Sing tawang. Jelas sebenarnya. Tadi cara raja muda. Nak bangga gelar raja muda. Ini apa ada Pak Yasin? Sari Ayu, Sari. Sari Ayu. Jadilah. Sing tawang penekan bayané. Mapan kéné awak jagaté suba remrem. Becek, indah kena ujan balas. Lah kalau ada proyek. Sana mangkin, tapi mangkin. Kemo nyujuk ke Taman Sirih. Ke Taman Sirih. Sirih. Nuju madan Kahyangan Dalem. Kahyangan Dalem, kunci. Kahyangan jani sih semua. Ya, jani né wus ada lunas itu. Lang sida nemu ané madan jalan, luwih jagat ini. Nah, ini lunas itu. Oh. Paman? Nah, jadi itu, Pegancangan pajalané. Wih. Kelemah aja gini. Cuma lo lidik aja. Lu tunggu kami pindah ke Mas Dul. Aduh, aduh. Wénten. Né suba neked di Kahyangan Dalem. Terus di Kahyangan Dalem. Adi beneng ada bumi. Nah, wénten. Ada dagang parfum né sih. Wénten lapak-lapak. Saja. Aduh, aduh, adi réngkén sih. Hah? Réngkén? Aduh, sih. Réngkén, réngkén, batis né gitu. Nih. Cara bébék kémal ci. Oh, né bencék, bro. Aduh, aduh. Cara kuda manésa ci. Aduh, aduh. Oh, sudah masuk pembersihan ya, aduh. Wih, potong ni kisah. Eh, Bel, Bel. Eh, dong, dong, gila. Bel, pasang. Bakal kenal sih. Halo guys. Ya. Kali ini, ya, Pak bersama Bungut Nyingap dan Bungut Cupit berada di daerah Baturiti. Banjar. Banjar, Bayan. Bayan, Tegal Tamu. Tegallalang. Saya datang dari Tegal Tamu ke Tegallalang untuk mencari yang namanya Tegal, Tegal. Akan mencari Betara. Oh, Betara non apa ci? Eh, masalahnya kena ci. Jangan kena, kena. Jangan uyang oleh rumah. Iya. Iya. Konen. Rasanya kalau bakat ci. Ci jangan ngaji ni jauh-jauh ni ci. Ya, jejak banyak kali ini. Supaya mangut ci. Lapar apa kita nak beneso? Mana kita sesos, kita bisa nekat ben banyak di krama, mapan sang. Cia! Iya, iya. Aduh, uli batis ah. Aduh, keriput, cik. Belum, cik, cik. Anu, cik. Ah. Iya, iya, tuh, nah. Anu batis ini, cik, tak kurang adem sari. Ati, apa belum, cik? GPU. Jelas, boleh. Bisa mah kalau hidup nih, gitu. Bener, Nek, santai. Pakai lepek dia tuh lalu. Ayo, lepek, ayo, ayo. Eh, Pak Susan. Kita saking pati. Sebab tu, kita pati. Ya, cuma itu. Kalau mulai, ya. Yén seger, Pak Yue. Ini PKK apa gula-gula masalah kene dia guru, bro. Sakit sih, ya. Jero, jero, dak boleh belas ya niki. Kadang dumun tiang sing balian, tiang jero-jero. Angkat sing jero ketut, sing dikul lah, gitu. Sing nang, sing. Kau kan rayu dia. Sing kan rayu. Gusti mulai lengah. Ya. Yén ngalih kurenan kan dijegég kéné makelo idup alih. Iya. Bahaya yén jegég kalin sang ngigel, pisaga ya kan. Yén pilih, ané kekéné. Iya, iya, yén ini uang. Pindah. Jadi pengantin. Mana pengantin? Ini bulan ngabén. Bén ada mitis. Ada kaki. Nu mitis, bén. Bén ada. Ini mitis. Dan bén nu mitis. Jadi apa? Jadi apa? Tenang, bén. Oh, kalian telah jadi penyu, ya? Di mana wanita dunia, di sana akan ada banjir bonang. Kita harus menghormati kaum laki-laki. Kaum wanita. Apa? Kaum wanita. Kita menghormati kaum. Wah. Ini menjatuhkan derajat wanita. Eh, coba dong. Dia udah keras-keras, ya, tuh. Jero, jero, ya, jero, merendahkan derajat wanita. Ada nak kain, ada kain ari bapak. Tapi ibu. Ada ari ibu, kan? Ai, artinya nyam ora meter mone, kan? Kengken, ya. Sing kena pakai ngomong, tadi. Coba. Eh, jero. Jangan mikir. Ini aku siap, siap, ya. Weh, itu nak kolok. Oh, kolok. Mau ini juga krik. Harus siap juga. Ini kendaraan, nih. Ini ada nak ini. Udah. Satu lagi, dua. Oh. Bisa bunyi tuh. Bisa bunyi. Ada sing bisa munyi siap Jepang. Kondén mara stres. Kondén duduk. Mau mengirim ke Bali mau duduk. Ada yang iteler. Ada yang iteler. Ile tadi kena bak siring. Yang mulai saja. Nah, kalau aja loh. Iya, saja. Kalau gitu sih beli yang sandal dong. Sepatu, celana legging, banyak tegang legging gitu dong. Orang ada tunik, macet jangan ada sendal dong, ya. Ini semua balsam percuma. Bisa ngomong aja habis ke baca Jawa. Penting nih. Itu penting. Penting. Mulai nyam ini apa kan? Nyam, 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 nyam. Aduh, benar dibayar. Pang jodoh di ayaknya tu. Bung kurang Indonesia ke bung. Di bung ni potong itu. Oh, ini payu. Ai bung payu ni, ini payu. Masih lama. Tapi ada pila ni lucu. Ya. Eh, ayu, ayu, ayu. Ada orang isi baik. Payu. Dija titiang buin mangalih jegég sakadi Déwa Ayu. Udah mesti jelas, bro. Asing manolih, asing manolih, ya Buddha paling, ya paling Buddha. Lu enggak tidak. Lu kakak lain kan yang hidup. Oh, terus Buddha nak. Terus Buddha nak. Ini kalau ayu dia tadi. Eh, gini ngajo, apa aja ajo sih gitu dong. Kue lah mau. Mungkin jalan ini jadi. Enggak kapet sih ado. Bukan mau selalu sih. Tapi selalu. Sombong tadi yang sajak itu. Gebuk terus tadi. Yang ikut angkor ada gebuk, yang bungut sih gebuk sih ngomong. Iya numpamnya. Eh, lu bilang. Bukan ada abot, Bang. Dadiang manyumbangan. Siti peti, siti peti. Itu, Bun. Bun. Bunga cepakané kuning. Wah, yén upamiang beli anaké buka. Sekali bunga cepaka, milik kami kuning. Apa gila ya, Bandung? Sing bisa, bisa. Tongos nejo sawah. Selam, selam, sada manis. Ayo sing ada selam manis. Yang selam, yang sepat itu. Manis, manis, sada selam. Oh, turunnya. Bukan manis, ini selam. Cara unes pakai kapan? Sing jalan juga unes. Cara laklak api tangan. Tuh, jauh. Ini tuh udah kalau mungkin. Iya, udah masak. Beda, beda. Sampun sira jero wénten iki selamat. Ya, dikit aja, yang lagi baru. Dikit aja. Apa? Ayo, nyanyi, nyanyi. Ada masa kawi menyanyi-nyanyi. Saya tumben enggak. Enggak, tadi ada tumben bunyi gitu. Tapi betul pelarian stres. Itu masa kawi sing ada menyanyi-nyanyi. Tadi udah ada. Kali. Kali penyakit. Kasih kadi, kan bisa fungsi lu belum balon kéné. Suci masih balon kéné. Oh, nyangkal masih. Alon-alon. Yén né demen atin gelah, bener atin gelah dari tadi. Sing mau cuma aja. Orang tadi dah, orang sabung. Jaga awak. Jaga awak. Nah, ini dong, banyak kasih kayak contoh sama itu dong. Masalah kita lepas. Kita nikmatilah menghibur sebelum dikubur. Ben usang Betawi. Ayo bernyanyi-nyanyi. Main di bawah di semua padu dong, bernyanyi-nyanyi. Masih kita bakal itu luar biasa namanya, tuh, main di bawah. Besung di dadong. Apa nanya? Weh. Iluh jegég sayang beli, tulungin ja déwék beliné. Iluh jegég sayang beli, ngaénang beli jatuh hati. Sledek adi, adi tatik, ngaénang beli muda balik. Aduh saja liang jenengé, yén gomah, goda-goda. Kau malang. Kau musik ni tu. Kenyem manis nemu madu, ngaénang ati bertemu. Bilang wai ada ketemu, senantias malam minggu. Kadé-kadé menjanji pesu, ngalih kongos alam madu. Perlu adi ragu, mula adi adi nomor satu. Adi nomor satu. Senam jogging satu, dua, tiga. Balik. Cek, sedot, jadi cerita. Aduh, udah dong, udah dong, udah dong. Ayo, apa nyanyi-nyanyi? Jangan ini, jangan nyanyi. Coba nyanyi-nyanyi. Yang jadi dah dong, bareng mengenai itu, bagus. Ayo, bagus dong, itu pakem nih dong. Nah, nah, grécék dong, grécék. Kena di dayang guru mesti kéné dong, dong. Damanti, tadi dia mau kenyang, kenyang, kenyang. Beli kertas apa gitu? Iya. Pas bayar, dia beli, beli. Oh, sikit-sikit. Ini, Bang. Sampai sini ya. Aduh, sampai kenapa? Wah, beli mula celapak-celapak ini. Ini déwa celandung-celandung. Kemudian datang ini celimpang, celimpang. Dadong sedang di celimpang-celimpang, awas kecelakaan. Kapan lecet di sini? Ayo apa nyanyi-nyanyi? Tanggal lemah kok mantri ini. Apa sira tangi? Sira dadong gedeng ragone. Ayo, ya. Kumis jempol. Sama ini, sama ini. Nah, tepuk tangan. Semua kelas. Ayo, bernyanyi-nyanyi. Sama Rijal. Ini aja, aja. Iya. Kok ini ngidang tuh. Nah, pasti seger nih, loh. Wah, iya, pasti gitu. No, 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 no. No. Wah, iya. You like? You like? Yes. You suka memperirakan? Nanti saya kena nyonyok expired. Bisa celegek-celegek. Apa nih? Pernah makan es. Mulai jam es. Ini Pandu, ini Pandu. Siapa sih dia, Dewa iki? Hah? Iya. Ya, sang Istri Listu Ayu, sapasira né wénten niki ring sajeroning titiang mamargi niki. Apa? Pura Dalem. Pura Dalem. Kemudian ada wénten niki, tenanglah. Oh, ajak Cakra Dago. Nyén déwa né ada di sini Kahyangan Dalem. Aduh. Niki mula ané nongos tajinan Pura Dalem. Tila Sari. Oh, Tila Sari. Bidadari, bidadari, ada. Wih, Tila Sari. Kéné produk Bidadari 2022. Nah, udah ya, kan? Bidadari. Batis bidadari kisut. Lagi makan batis. Eh, itu pokoknya. Ada pokoknya, itu. Mih. Wayah. Wayah pun apa? Wih. Magaé di PLN aja. Ngelikat ini kabel listrik. Awang juga umur dadong, awang 75. 75. Awang kan tidak 75. Wih, 75 ada dari itu awet muda. Itu dari pindah apa ada tujuh. Itu dari. Itu dari belakang bunga bukan mama. Bunga isi galungnya. Ini. Wih, Batara Indra itu gini pun jauh. Halo, Aji Seng. Kalau datang ke Wayah lah, akan ada pujaan lebat kan. Woi, ini Batara Indra, Déwa Indra. Woi, Déwa Indra datang. Ini aja nih. Oh, KTP. Adi, halo. Bibi, oke. Ingulen Artawania. Mapan ingulen dari Sabang sampai Merauke. Mapan Palungguh Cokor I Gusti. Patih, Mak. Madi dari Tabanan Baturiti. Dari Kediri. Iki ka Pura Dalem. Nah, kudu kudu. Patih Madri. Madri. Patih Madro. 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 Patih Madri ka Parekan. Tadi sing liu beli ngraos, mapan begesik cokor. Tinggal bungkak kadang gitu. Beli jatuh cinta aja dong. Uli pandangan pertama. Karena lirikan kau jatuh cinta, karena senyumnya jatuh percaya. Sayang sungguh sayang, kau yang saya punya. Sayang, ku ada yang punya, kurenan Vanessa. Sayang, sungguh sayang. Tapi sih. Nah, dan muda kan dia. Nah, oh ya, sih, orang itu lah, kan, dia. Coba kayu ambil. Ini bukan tuh. Belum selesai tuh. Yo, dia sama satu dua sama hari. Beli jatuh cinta pucuk dicinta ulang tiba. Beli mai minggu, beli stres gitu kan bumi. Ada di becek jaga sendiri. Mai beli nasi cok. Kebetulan ada ibu. Cok. Yén déwanya ada beli, beli sebuah kelota. Suka. Saya anak yang bumi dibayar. Saya anak yang banyak ini. Apa kena ya déwa? Cu, cucuk. Pak. Mangkuk, Kak. Baju. Baju. Cap. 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 Oh, sudah mau soal. Bu, bro. Sampai dia beli nak sugih. Bila beli petreng di beli. Hotel Boron Sesial di beli. Boron Sesial. Ah, mobil jam petreng di parkir. Contohnya mobil. KBB. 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 Tadi cap nih, kawan. Mercy. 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 Pipis daki-daki. Pipis di garase mobil, beli. Ya. Mercy, Mercy, Pak. Dia mana pipis pada keluar? Pesawat, ya. Yang di kulkas. Langsung yang dalam cair. Beku. Angin, Pak, angin. Gusti kan yang menggantung. Tuh, pis, pis, ento. Pis palsu. Sing sira kakak. Beli kenten jadiya. Ingat, ingat, ingat. Ngiring ngerani mungkin mantan ngiring. Tumben ada galuh. Tapi malih mungkin. Mau bias gitu, jangan. Aduh, kakak. Ingsun kangen kalau aku kakak. Nah, nah. Apa lagi? Ayo ngenteni. Yang beli kalau nampak banyak undang cewek. Nampak cewek undang banyak. Beli kalau undang. Nih, masuk ke jumlah. Masuk brengsek kalau. Bisa orang, beli sugih, kena sugih. Beli kali cap sugih, ya. Tumben pengen cewek sih. Tuh benar kan tuh tadi makan. Itu sebut tinggi berarti. Iya, Oh, gampang. Bahasa kampung gampang. Gampang, Prabu niki. Iya. Tuh, minum. Hei! Apa? Wajib dedari ini aku. Dong nagih pungelan botalan sami. Lén malu nak. Langkén malu pikang sami. Pikang. Wih, kita yang beri sama orang yang pegang. Oh, dong, ini ada di kalung. Ini ambil. Uli kijapan matani, waki suara nyén, ada gerak yang pasti. Nyung, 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 nyung. Siong gitu. Woi, wah, sini. Sama kau linggis wajah lagi. Dipasang saya ngomong. Nih di semua, nih di rumah sakit, nih di balik. Nih lagi. Ini balik mati. Amit kan tenang. Sudah, sudah. Apa? Apa? Mati, saya ngarang mati. Sekarang, wah. Iya. Lo cile bidan dong di gua ya. Jangan sih Bang Midrin ya lo. Sorry, sorry. Hei. Potong. Nyala jangan mati aja. Lihat-lihat pakai tangan. Jago, jago, jangan. Jago kajo, men. Mana dia, men? Nah, jadi pegawainya mana, nah? Waktu, waktu, nah.